O bukuk lai thane salo ekdom Khairok Masicha ke thwithang saka bini live history na khanai Bwsa mokol mukti norm hinkai mokol mukti narman glak tangi hinkai o bukuk khorsa chalabai hamjaki tongthok sa thake no kajiki nukung khau tongmani phiaba lai thane salo o bukuk Santi Bazar hospital thangi delivery ingma salo eba chrai ketal Achaima salo Bwsa klene bamui tama jorano hospital ni khorsa nurse phai injection Rima logi no o bukuk yakung yak kelai khukti phena khori thwithang saka belano Khairok Masicha ke phadin ke ching o bukuni live history no kaham ke khane saiman lene pulia tam ang olo baki thei akogrok a bagi a secret live teri channel party sara kahmona ti joto buji manai theinai burni mung Juli Tripura age eba boys angka 21 theimani salmari 19 January 2024 Bwsani mung Rakesh Tripura kami Maria Sori abo sabrum sad boroni Bwsa kelai khorokja tongo saltam salbri angka acharai borni kajama sal bisitam eba 3 bosor angka pulia segang Juli Tripura khorsa chala Rakesh Tripura bai hamjagi chajala tomani abagi khungni nukhni okra bora kok salama bisinte Juli te Rakesh no tongthok sathuni bisinte no kai rikha khorni kha Bwsa tongi borni kajama sal 3 years eba 3 bosor angka a jora Juli Tripura pregnant angi Rima bai apro bihik Bwsa te nukhni borok jotono khatung khajake a charai ketalo lamsuna bagi nasingjak Abuni 9 man yagulo Jepro Juli Tripura ni delivery time eba jora sopayo apro Juli Tripura no kalasora ni sakhamno ko pulia talangpro aroni doctor saka Juli Tripura ni sago thei eba blood kom bono thei rina nangnai jodi theria ke problem angnai kalasora ni doctor abati kok sawi next Santi Bazar sakhamno ko rohri rikha Juli Tripura no Juli Tripura Jepro Santi Bazar sakhamno ko sogoya apro bini dara therima besintino Juli Tripura ni delivery successful angkha Abuni olo nukuni joto lokono a charai ketalo nai bamlai khatung khasa angla jak plus delivery angma yakulo Juli Tripura bo ekdom kaham kerengkeno sakni Bwsana bamai nukuni borbai monai kok sai tomani and bini logi song eba Bwsa Rakesh Tripura bo a charai ketal Bwsani mekhano nasigi ekdom tongthok sagi tomani mane nukungo charai ketal asemani ba jotono khatung khasa anglai tongo abo haitia phiaba abuni 3 hours eba 3 gotan yakulo Anjali ria mungai khorsa nurse Juli Tripura ni gana thangi saka cherai delivery angma olo kaisa suci eba injection rizana nango abo nini bage kaham angnai a Anjali riang nurse abo kahai kok sabui Juli Tripura no suci eba injection kaisa rurika ba Juli Tripura a injection rizagmani 6 minute eba 6 minute tomaya kolokeno sak sori koleja ke bukuni khukti phena kormo ongkhorma bai yakong yak rak sabui sakni Bwsa keleite onai thoksing jaro yakari kalanga rest and peace Juli Tripura no abutike thimanu ke nukuni boro a nurse Anjali riang no majra berla ke chini borok pula kaham kereng tongmani tabuk neng injection Rima Dartwi chini borok thiyo nukuni borok atike majra berma Dartwi paithego nurse Anjali riang hospital ni khari thangka Natugibo Manliya Abongka Juli Tripura thimani full A to Z real incident and Anjali riang sabo bini background detail bahai boni khukti khane saiman mani engkha Anjali riang agi pula kalasara hospital nurse tongpro sakhamia rugino bithi ulta pulta injection ruoi a jora problem kotor engma bai next July bari sakamnogo horjaka Anjali riano but July bari sakamnogo tongpro bo Anjali riang bunyo tewase bithi ulta pulta injection ruoi problem khai Rima bai July bari ni norjage tabu hinke Santi Bazar sakamnogo nurse ni samukhai tongpai jauka Anjali riang phiaba tabuk haino hai lai thani Salo Juli Tripura thimani Dartwi nukuni borok Anjali riano yasi surlakia bono bithi ulta pulta injection ruoi Juli Tripura no butharo hunai Pathego o incident angma khane cheng kok kisano sachinai khorni kajege logi Bwsa kaham kereng tonglai nukungo cherai katal ase drop siko phiaba Juli Tripura tamok kapal hamiaba mani phajeka nijini Bwsano nukmani srapsa tongkeno thainani nangjaka te o cherai aba kele Bwsa bo kapal da hamia angma kalaijaka o sungsaro ase phai srapsa tongkeno sakni amabai chali thanga nangjaka of one sukina ki bleno Khairok Masicha bwkha yokse dukhu nangu tabuk o cherai kelei asuk kesama jora Bwsa kos mani tongjaka te logiwa ama kari hinman bo kisane ko kya tangi hinkai kaham jora phono eba hamia jora phono phaitong jeng jepur pano a bwkhani amano gana mana muchungo teni jini ama hinmale kisane ko kya amani maya o hamsamaro kebo bai sursa janai kre a bwkai kebo nijini ama babono jepur pano sak nangya khuk hamia karoi kok hamia rok ta saladi eba ta jolidi abo kai ustori norin bwskango saka hankai blane dukhu nango kha khamse pheu chinibo so ani tara baitolte munasong town by video asuk jorano malai pine norbai next video jagate video no saja tonghe share kadi nene ganan borono hambai